Қырым хастаханелерінде яралы işgalcilerinden sayısı arttı. Ularını sivil ekimlerді дәбелемекте. Бұны Freedom телеканалы yayında Meclis reisi Rifat Чубаров haber etti. Onun sözlerine göre evvel Orqapı ve Jankoy rayonundan hastаханелерінің birçok bölükleri yaralı işgalciler için ayrılgan edi. Yerli sakinleri Siyah Mecit ve diğer şehir hastаханелерine katnamağa mecbur edi. Şimdi Siyah Mecit'te de yerli sakinlerge çok usallarda tibbi yardım vermeyler çünkü anda da Rus arbileri tedavilene dey Чубаров. И вот эти обращения местных жителей, по которым им отказывают, они как раз говорят о том, что врачи, цивильные врачи, гражданские врачи заняты как раз и обслуживанием раненых. Количество раненых в крымских больницах но увеличивается. Рашистлер 4 yönelişte yanı ucumlerge geçti. Ama Ukrayna emaycileri 16 mesken yer yanında düşman ucumlarını urup kaytardı. Baştapının malumatına göre Rashistler Liman ve Zaporejye yönelişlerinde faalleşti. Anda Donetsk vilayetinde olğanı kıba kergin vaziyettir. Rashistler gece kunduz Bakhmut'ны şark ve Cenüpten basmağa devam etti. Bu kayıplarga bakmadan Rashistler Avdiivka ve Bakhmut'ны zapt etmege intıla. Rashistlerinin şiddetli ucumlarına bakmadan emaycilerimiz mudafa kermenlerinde kalmağa devam etti. На Херсонському напрямку командування російських окупаційних військ здійснює ротацію окремих підрозділів. Окупанти, які прибувають у тимчасово захоплені населені пункти, заселяються у залишені та примусово звільнені місцевими мешканцями помешкання. Крім того, 10-11 грудня помічено відведення окупантів з районних населених пунктів Новомиколаївка та Михайлівка Херсонської області. Rusya hatta esli başlı ve hasta adamlardan korka. Bundan sebep olarına Rusya hükümeti köçnen zapt etmeyin tılıvında kabatlaylar. Kurman rayonunun sakinleri Erfan Osmanov, Seyran Murtaza, Alim Kerimov, Servet Gaziyev ve Cemil Gafarov nisbeten çıkarılgan uydurma kabatlavlar boyunca itiraz bildirip video müracaat yazdılar. Esli başlı mabuslarına Tunivınka mahkemeden acile yardım alıp ketken. Ebel 62 yaşında Servet Gaziyev izolatorda insult kavgıradı. Cemil Gafarov ise ikinci группа сақаты. Этот вопиющий беспрецедентный беспредел, который творится, и эти бешеные сроки, которые на сегодняшний день дают нашим соотечественникам, это не что иное, как борьба с системой против наших стариков, против наших политзаключенных. Geçken hafta Rusya'nın Cenüberbi mahkemesinde işgalciler prokurorları mabuslerge belgilenmesini istegen apis muddetlerini talap ettiler. Servet Gaziyevni 13,5 yılga hapishanege taşlamağa talap ettiler. Cemil Gafarov ve diğer 3 mabuske 13,5 yıl apis muddetleri belgilenmesini isteyler. Olarını 2019 senesi Mart ayında Ahmedjet rayonunda Kutlevi polis taramalara geçirilgen vakit 25 Kırım Tatar arasında tuttular. Hepsini Hizbut Tahrirge alakası var deb terrorizm ve Rusya'da hakimiyetini köçnen zapt etmeyin tılubında kabatlaylar. Это государство, так называемое, боится людей такого возраста, которые могут якобы совершить какие-то террористические акты или переворот в стране. Я не пойму, это что за государство такое, если боится таких людей. Kırım'dan Kayın granata atıcı Nevbit'teki 13 yılını hapishanede geçirecek. Böyle kararını Kiyev'nin Svitoshin rayon mahkemesi onu hain olarak tanıp çıkardı. Taqqatın malumatına göre matros Ruslar Kırım'ını 2014 senesi zapt etkeni vakit o Ahmedjet'teki harbi bölükte hizmet eteydi. Sonra ise Rusya silahlı kuvvetlerinde hizmet eti başlagan. İşgalcilerle beraber Ukraynaga karşı tecavüzda iştirak etti. Yarım yıl cenkleşip yetiştirgen son Avgust ayında Ukrayna harbileri onu esir olarak aldı.
Яраланған арбилерінің ве арби әрекетлер кечірілген зонадан иәлінің ава тахлиесі кечірілмесі. Бұна Варшавада авиацион құртарыжы базада Украина кімлері огрене. Андалех мутихатсыларының берабер Украинаның чешіт регионларından олған Украина кімлерінің бірінші группасы оқы башлады. Перші – це ті, хто був вже готовий, найбільш готовий поїхати, і ті, котрі вже мають відповідний досвід. Це Київська область, Львівська область, Черкаська, Одеська, Івано-Франківська, де вже є більш підготовлені команди, щоб, скажімо так, не з нуля починати працювати. Талимлерні Тибет ве учуш инструкторлары кечири. Олар Эркун Полониянын Тибет ава құртарыжы қызметінің хадимлерін огрети. Kabina medyczna śmigłowca EC-135, na tym fotelu siedzi lekarz. Це кабіна медичного гелікоптера. Це крісло призначене для лікаря, а це місце для нашого пацієнта. Щоб його покласти, повертаємо і висуваємо ноші, щоб повноцінно покласти пацієнта. Потім фіксуємо його пасками і повертаємо до гелікоптера. А там він летітиме під наглядом лікаря. Булейхаға Полонияның сыңыр қызметі, Девлет Яңғын қызметі, Шарқта лехлерге ярдым фундациясы ве Полония жемиеті бірлігі қол тұтты. Бұл іш бірлік Украинада Европа бірлігі стандартларына көре вертолет қызметлеріне әжілі ярдым берілуіні ейлештірежек. Приїхали ми сюди на 10 днів з метою навчання. Мабуть, найцікавішою складовою, окрім великої кількості практичних занять, які будуть проходити на протязі 6 днів, як тренінгів, так і теоретичних занять. І навіть будуть у нас заняття з тактичної медицини у Варшавському національному медичному університеті. Мабуть, найцікавішим буде все ж таки робота у складі реальних бригад льотних аеромедичної евакуації Польщі. Ми будемо розподілені по 10 базам у всій Польщі і будемо практично відпрацьовувати ті навики, які нас навчають. Полонияның милли телекөстілік бюросының ел басшысы Яцек Севера қайдеткеніне көре Полония Украинаны ава құртару қызметлері çalışmasını дестеклей. Екімлерінің Невбет-2 группасы Полонияға ел алды.